No nii, Kristian, sina kui värske krimisaate juht, et mis sa üldse meie liiklusest arvad, et ilmselt nüüd sa saad rohkem sellega kokku puutuda? Ja noh, liiklus on meil tihe, ütleme nii. Minu arvates seda on paljud rääkinud, et mingisuguse 10-15 aasta taguse ajaga on asjad natuke nagu paremaks läinud, aga jätkuvalt on liikluses palju selliseid, kes seal olema ei peaks. No mis sa arvad, mis need esimesed asjad oleks, mida sina teisiti teeks? Mina hakkaks üldse sellest eksami ja õppesüsteemist pihta, et kuidagi prooviks nii aru saada, et kes ikka ei saa autoroolis hakkama, noh, auto, öeldakse, et autojuhid on inimõigus, on ju. No ma ei tea, siis üks relvaluba ka inimõigus olla, et kui autoga väga valesti läheb, siis on tagajärg sama, on ju. Et autokoolis on see koht, kus tuleb ikka seal rohkem pöönd? Seal tuleks nagu jah, niimoodi terad sõkaldest eemaldada ja siis läheks asja paremaks juba. Ma ei taha ühtegi autokooli siin kritiseerida, aga minu arust on see nagu esimene asja, millega võiks teha. Ja noh, muidugi igasugused liiklusreguleerimised ja ma ei ole see, kes Gonsiori tänava fännide hulka kuulub, ütleme nii. No, et ilmselt et need inimesed, kes siin praegu sõidavad, et nendele ilmselt väga mingisugune noomitus ja see enam ei mõju, et tuleks hakata ikkagi koolis pihta. No, see oleks nagu esmane asi, selles mõttes, et loomulikult loomitus mõjub. Ja kui ma isegi ei ole mingisugune puhas leht, et olen isegi noomitada saanud, on mõjunud küll. Et kõik see toimib ja töötab, aga jah, noh, nagu öeldakse, et hea inimene sirgub kodust, eks ole, siis autojuht võiks sirguda koolist. No, linnaliiklusesse me sind reguleerima ei saada. Küll, aga ennem vaatame, kas me sind siia autoroolikin lubame. Nii, et see on siis mobiilikeskuse alkomeeter. See on hästi lihtne, kui viskad selle pall korvi ja saad sõitma. See on mingi klaas peal. Ei, see lihtsalt näitab, kas oled joonud või ei ole joonud. Järelikult olen ja mitte vähe. Ei, no see ei ole ju tehtav. Aga võibolla, kas nööri võib lähemaks ka teha või? No siis on sohk. On jah, okei. Siis see on juba karistatav. Kriminaalne joove. See on juba kriminaalne joove, et kui praegu võibolla nagu saaks kergema joovega. Noh, issand, tuli. Nii et võid minna. Tähelepanu, valmis olla, läks! Veel natuke. No nii, ma võin öelda, start oli küll päris äkiline, täitsa omamoodi, taktika sellist ei olegi varem olnud. No nii, kuidagi peab silma paistma. Eks see loomulikult startis saab ju igas spordis ikka eelis, et tuleb kohe ära minna. Aeg oli 39,15, kui ma eksi, et see on ikka väga hea aeg. On jah. No, kiirili tegin ära või? Väga hea, väga hea, see oligi eesmärk ära. No mis sinu taktika oli, et ma vaatan ka piilusid ikka sinna klaasipeegelduse peal? Jah, selles mõttes, et ega sealt rooli tagant ju ei näe nii hästi nina alla, et siis on see selline hea spikker, et ma ei tea, kas võib teistele ka ette öelda, kus see õige koht on. Las ikka iga üks tuleb ja proovib ise, otsib oma koha. Kuule aga aitäh sulle ja ootud ning turvalist liiklemist, nii et edu sulle. Aitäh, oli meeldiv.